First etu bangai dise na. Hello viewers aru subscribers khan, once again apna khan la osor te latest Nagamese khobor ekta eneka ani di ase. Ajikali tu hoile Naga manu khan ekta hoi kena factions khan bi mon mili kena Government of India logote solution mangi kena thaka time te hunibole napara aru hunibole mon nathaka afsos khobor ekta eneka huni ase. Jua kali Wednesday rati te Tizit town te NSCN-IM laga Kilonser Sir Khampai, kuntu Yangkham Pusti ase, tai ke unidentified soijun manu khan pra morai dia khobor pai ase. Late Khampai Kilonser ghor manu, kuntu itu laga incident laga witness thakise, tai pra koa tu hoile jua kali rati te tai khan thaka area te kuta khan bishi hala kuri kena thaka pra Kilonser ke ki nimite hala kuri ase koi kena koa time te Kilonser pra situation bi thik nai aro najana manu khan pra dorwaja kholibi koile mana kuribi koi kena niju niju laga room te jai kena khumai thaka ase koise. To around 9:30 PM phale kunba manu khan Kilonser ke mati kena ahi ase koise. Hoile bi tai khan pra response dia nai koise. Second time te tu hoile dorwaja ke mari kena mata suru hoise koise. Ghor laga light bi bahar pra off kuri di kena common room laga dorwaja bhangai kena ghusise koise. Itu piche te Kilonser laga room te ja dorwaja bi chupu chus bhangai kena ghusise koise. Eneka ghusa piche te Kilonser tu common room te tani kena olai na guli marise koise. Kilonser namura pra thuri kena lui jabo koi kena neighbor laga ghor bahar te thaka time te witness pra neighbors khan aro dusra manu khan attention pabo nimite whistle blow kurise koise. Etu huni kena unidentified manu khan pra Kilonser toh half dead te rakhi kena polai jaise koise. Witness tai Kilonser osor te pongja time te Kilonser pra, "Tui pra whistle mara pra moi ke chari dise," koi kena last word eneka koise koise. Kilonser toh ekdam critical condition te dikha pra hospital te loi jaise, hoile bi jokhom toh bishi dangor hua nimite Kilonser toh hospital te morise koise. Guli laga dagi tu hoile chest te ekta aro matha laga side te duita thakise koise. Naga brothers and sisters, akiri koa nisna, ajikali Naga manu khan mohan sob mili kena Government of India logote peace talk nimite mon mili kena thaka homoi, etu nisna ekjon ekjon ko morai dia khobor huni kena Naga public mohan sob shock te ase. Aro moikhan majote eneka bloodshed thakise koile ketia bi moikhan laga goal tu napabo. Etu pra ekjon ekjon majote peace pra thakibole, ekjon pra ekjon ke encourage kuri kena thakibole appeal kura bi janai di ase.